E ngā iwi o te motu, nau mai, tau mai rā, ki te ao Māori. Tuatahi ake, tokowaru atu anō ngā tāngata kua pāngia e te mate urutā. Tokoiwa kua tūpono pāngia. Tokowhā atu anō ngā tāngata kua mate. Nō reira 1,300 e 66 ngā take tōpū. 15 ngā tāngata kei rō hōhipera, tokotoru kei te wāhanga kūmanu, ā, kotahi te tangata e taumaha ana. E 600 e 28 ngā tāngata kua whakamāui ake i te mate nei. Ka mutu 112 ngā uri Māori, e 61 ngā uri Pasifika kua pāngia. 1,000 e 500 e 72 ngā tāngata i whakamātauhia inanahi nei. Ka karanga ngā pirihimana kia aukati ngā wāhi tirotiro o Ngāti Porou. Heoi, e whakahē ana te hunga kei te mura o te ahi e mahi ana i te tono, me te whakapā ia kāore te pirihimana i paku tautoko ake i a rātou, otirā i nā hapori whakaraerae i Te Tai Rāwhiti. Mō te roanga ake kia whakawhiti mataora atu ki tā tātou karere, arā, ki a Tāroi Black. Tāroi, he aha rā ngā kōrero kei a koe? Wikitōria te motu whānui, ā, me kī mai anō i te karere, arā, e tokorua te huna kua pānia e te mate Covid-19, kei te piki haere nā nawe, arā, anā mana o te rāwhiti, inā hoki kei te torutoru, arā, nā tari whakarato hauora mēnā ka horapa te mate nei. Nā, ko te hiahia, arā, kia noho nā whānau ki te kāina, hoi anō, ko nā hiahia anā huarahi kai tirotiro i nā huarahi, Arā, kia haere tonu te kaupapa, inā hoki, koinei te hiahia a nā iwi o Ngāti Porou me Te Aitana a Hauiti. Na, ko te whakatau a nā Pirihimana kia mutu nā mahi nei i runa i nā huarahi, inā hoki, kei a rātou nā nama hei waha i te kaupapa nei, hoi anō hei ki tā te hau kāina, ehara tērā i te pono. He kaiārahi ā-iwi, he māmā, kei te upoko pakaru ki te tiaki i tōna hapori o Ruatōria. Given the fragility and the and the vulnerability of our East Coast communities, I feel that we have been let down, that we've been forgotten. Ko Tui Warmenhoven te kaiārahi i nā huarahi o Ruatōria, hei ko tāna he iti te āwhina mai a te huna pirihimana. The state cannot be fully depended on, although there is good work and maybe good intentions, what actually happens and what is intended by the police, the Ministry of Health and other government agencies are not the same thing here in Ngāti Porou. Nō te tīmatana o te herena ko Ruatōrea, Tokomaru, Uawa, Te Araroa, ko Wharekāhika hoki nā wāhi tū mataara ki te tirotiro i te huna haere poka noa i te rohe. Days transpired and different incidents took place where we had started to have an influx of non-residents coming into our community. It started to become quite stressful. We're rural communities, um, accustomed to looking after ourselves, um, but uh, this virus uh, has no discrimination. Uh, those that come in contact uh, severely uh, will be severely impacted, and so um, I understand the call from local leaders saying we need to protect our communities because of our vulnerabilities. Kei te tautoko hoki te mema pāremata o Ikaroa Rāwhiti a Meka Whaitiri i nā mahi tirotiro huarahi me tōna hiahia kia tū anō tētahi ki Tūranganui-ā-Kiwa. The feedback to Roy has been very useful in terms of the information at these checkpoints have been able to glean, i.e. that most of those travelling in our regions are actually our locals. Um, and so there's been a huge campaign not only to keep our community safe, but also to educate our locals around, you know, going down to the shop 10 times a day to grab 10 different items is probably not ideal. I have to say that on learning this morning that all the checkpoints in Ngāti Porou have been advised to stand down, um, I'm very on edge. I'm uh, feeling very uncomfortable. I know that for the rest of the day, I'll be communicating with checkpoint coordinators and others like Tina Ngata and, and no doubt iwi leaders and so on as to where we go from here. Nā Hauna rā arā ki nā nawe, ko tā te kaitakawaena Pirihimana o Te Rāwhiti a Sam Aperahama, ā, me kī, kei te kare rātou i te tautoko arā inā kaitirotiro, inā huarahi, nā te mea ko te āki a te Pirimia Jacinda Ardern kia noho arā nā whānau, arā ki te kāina. Nā i toko ake ēnei momo raruraru nā tētahi reta i tukuna atu e nā iwi o Te Tairāwhiti me te Koromatua o Tūranganui-ā-Kiwa a Riet Stoltz arā, ki te Pirimia arā kia whai wāhi mai nā hōia o Te Ope Kātua ki te awhi. Nā te tīmatana o te taumata tuawhā, hei ki tā te hau kāina, he tini, he mano rātou o te kāina e haere pakanoa ana. Nō reira, wikitōria, me kī, ko te pātai, arā, he aha te rongoā? Tēnā koe Tā Roy Black i ēnā whakamāramatanga. Kua puta te karanga a te papakāinga o Kāingaroa e 50 kiromita whakatetonga i Rotorua kia tukuna atu he kākahu whakahaumaru tangata ki a rātou. Kua toru wiki te hapori e whakarato ana i a ia anō, e tuku kai ana, e tuku rongoā ana hoki ki ngā tūroro. Engari ko te āwangawanga ia ki te pāngia te hapori e te mate urutā, ka tanuku te kōkai. Kia ora. He ratonga whai take, engari he ratonga karekau ana he kākahu whakahaumaru tangata. It's a sanitation pack. Māna āhua pēnei, ka kitea e koe ko wai nā mea tūturu ki te manaaki i a tāua. Kua toru wiki ngā kaitiaki o Kāingaroa e tautiaki ana i tō rātou hapori. Got a plan of what happens if the virus comes here and that'll mean we'll have to lock down the village. I'm here helping out with the security of the shop, making sure that one person goes in, one person goes out. Tōna 30 rātou ā mua, ā muri anō hoki, i tīmata ngā mahi ki te aukatitanga o te rori matua. What we've been doing is basically just monitoring the cars, asking them where they're going, taking registrations, times in and out. Because it's a private forestry road, we've elected to close it at 10 o'clock at night and reopen it at 5 in the morning, similar to what Te Whānau-a-Apanui have done. Kua 30 tau a Kāingaroa e noho tuakoka ana, nō te katinga o te rāngai poro rākau i te paunga o ngā tau 80, me te aha e pērā tonu ana mohoa nei. We all pay rates and our rates pay for our rubbish collection, our water and our sewage and that's about all we get out here. We don't get any help at all from any outside agencies or TPK. Ko ia i wawe ai te whakarite ratonga tuku rongoā, tuku kai anō hoki ki te hapori whānui i te wā o te noho tapu. Tōna 430 ngā tāngata kei Kāingaroa nei e noho ana, kei te takiwā o te 120 ngā whare, me te aha e tuarihia ana he kai ki tēnā, ki tēnā o rātou. So every household has had three drops of kai. So the first one was milk and some other stuff, the second one was chicken and watercress and then we had watercress and wild pork and venison. Engari ko te mate kē e haere mōrearea ana ngā tūao nei, he ruarua nō ngā kākahu whakahaumaru i a rātou. We need the PPE. We've put in quotes to governing bodies for this PPE, but rather than see the need for the PPE, they are blinded by how much the PPE is going to cost. It would be good to know that it's sitting there waiting. You know, that's, that's the uncertainty, is if it does come, what are we going to do? And then we come through. Oti ake e haere tonu ana tā rātou tono kia tukuna atu he kākahu whakahaumaru ki a rātou. Kereama Wright, Te Ao Māori. Ko Hone Harawira tērā kua kaha ārahi i ngā mahi whakahaumaru i ngā rohe i Te Tai Tokerau. Heoi kei te uia ia mō tana haere mai i Kāitāia ki Tāmaki Makaurau nei. Nō nā tata nei tā tātou karere a Rukuwai Tīpene Allen ka kōrero ki a Hone Harawira, ā, kia whakawhiti atu ki a ia ināianei. Rukuwai, he aha tā Hone Harawira mō wāna mahi? Ā, horekau a Hone Harawira i tino ohorere i te whakahoki kōrero a te tūmatawhānui i te pae pāpori ki a ia mō tana haere atu ki Tāmaki, erangi hei tāna, i hanga whai hua a Taki tae atu ki Tāmaki, ko te kite atu i ngā whakahaere, ā, te kohi ake i ētahi o ngā taputapu ārai i te mate, ka mutu, te kite pēnā e tika ana, ka taea raini e Te Hiko o Te Ika te whakahaere i ā rātou ake wāhi whakamātautau i ngā tāngata, ka mutu, kia pai ake te whakamātautau i ngā tāngata katoa o Te Hiku o Te Ika. He arero rua, he kaiporotiki e kore e ū ki ngā ture. Nei ko ētahi o ngā karawhiu ki a Hone Harawira ā mutu ana tana tae ki Tāmaki mō te mahi e kīa nei e ia he mahi whai take. Ko taku rōpū ko Te Aupouri Ngāti Kahu Te Rarawa Trust tērā, ā, e mea ana te ture he essential service, ko māua tahi e mahi ana o tērā rōpū. So haere tika atu, hoki tika mai. I hua mai ngā karawhiu i te pōhi a Harawira ki te Pukamata me te whakaahuatia o rāua ko tana teina e kai ana i ngā kai i whakaritea e tana tuahine. Hoi i mau pūmau tonu rātou ki ngā tikanga haumaru, ā, i noho tonu ki tō rātou ake mirumiru i waho i te whare. Na hara tērā i te hē, ka taea te tangata te kai i te kai, mena haere ana mai a Te Hiku o te Ika ki roto o te Tāmaki, ko wai te tangata whakakahoretia i te kai? Kei reira taku whānau e mea ana haere mai ki te kai, kei konei mātou roto i te whara, whare, kei waho atu koutou kai ana. Ko Hone Harawira te tāhuhu rangapū o Te Tarehiti o Aupouri, Ngāti Kahu Te Rarawa, he ratonga whaitake e tautoko ana i ngā whānau i Te Tai Tokerau. Ka mutu, hei tāna i haere ia ki tētahi taupuni whakamātautau mō te mate urutā, ki te ako me pēhea te whakamahi i ngā rauemi whakamātautau ki te tiki rawa hauora noki. Kei a ia he mōhioranga ki ngā mahi test i wā tātou whānau. Tērā te tuatahi. Tū atu ko Rongohau i ngā kōrero o tā Rāwiri Taonui me wētahi atu kei hea ngā Māori ko testngia. So tā mātou kaupapa te whai i tētahi huarahi kia taea ngā Māori katoa o Te Hiku o Te Ika. Anō ki a Harawira i tika ngā whakahaere ka mutu ko tāna he tiaki i ngā iwi o Te Tai Tokerau. Ka taea au te haere ki roto i te katoa o Te Tai Tokerau hei mahi i ngā mahi te tiaki wā tātou whānau. Rukuwai Tipene Allen, Te Ao Māori.